UTM! UTM! Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Saulos Klaus Chilima. Choyamba ndithokoze akuluakulu nonse a UTM amene muli pano, anyamata ndi asungwana ndi abale nonse amene muli pano. Pakali pano aliyense aziwe kunena kuti tili pa msonkhano wa ife tokhatokha Amalawi. Dr. Saulos Klaus Chilima amene anayambisa chipani cha UTM, aliyense amene ali ndi maganizo abwino ayenera kumamulemekeza, kumamuyamika mpaka na kale. Dr. Chilima anali ndi maso mphenya abwino, maso mphenya amene wowo satayika. Ndabwera kuzakusimikizirani kuti nothing will change, nothing will change. Ineyo anandisankha kukhala running mate, sinayisankhe ndekha, anandisankha iwowo, anandisankha Chilima okha. Pondisankha okha kukhala running mate kenako vice president wa UTM, bwana anga anali a Chilima. Kugwira ntchito ndimagwira ntchito pansi pa Chilima. Ndiye manong'onong'o mmamva kuti oh, amayambana amayambana, za mmutu mwawo zimenezo. Ine Achilima ndi madzi wabwino kuti muzindikire kunena kuti sindili pano kusintha maganizo a Chilima. You will never see nkhope yanga pa nsalu, never see nkhope yanga pa t-shirt. It will be Chilima, Chilima, Chilima forever. Mutha kuona ena akumayika nkhope zawo, anthu akuyika amene akufunira, koma ine my conscience sizandilola, my conscience, to put my face there. The face that will be there ndi nkhope ya Chilima. Amalawi nonse, chimene mmafuna ndi kukhala osangalala mdziko lanu. My job, ntchito ya ineyo amene anandisankha kukhala vice president, ena amaganiza kuti ndimanyada kuti oh, andisankha vice president, magalimoto onsewa tikuperekeza nawa ndi opanda phindu ngati anthu sasangalala. I am not here to showcase kuti omona magalimoto, no. Ine ntchito imene anandipasa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndikuwathandiza iwowo kuti mavuto amene Amalawi akukumana nawo, munthu wina aliyense, tithane nawo. Achilima zimene ananena za ngongole, timalankhula ndi Achilima atu nthawi ya kampeni, ngongole, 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 nkona ineyo ndayikakamira NEEF kuti ngongoleyo anthu alandire, and I'm here for that. Mulembane, kaya uli ndi chipani, kaya ulibe chipani, mulembane mayina, muzipanga business. Mukapita ku NEEF, if they don't give you ngongole, ma reasons yake osamveka, report that to me, mutiuze ine, I will report to the president. Chifukwa president akufuna aliyense atani kodi? Alandire. Kunja kuno kuli mavuto, pali anthu ena alibe chikole nawo, mkafunsa kuti chikole, ena angobwera okhatu kuti amunditenga ndineyo, ndibe china chilichonse, chikole achitenga kuti? That is why talankhula ndi a NEEF, chikole atani kodi? Palibe, palibe chikole, palibe. Tilimbikire, tikondane wina ndi nzake. Ndale zomangopekerana nkhani ndi ndale zopanda kanthu. Kwa ine ndikuganiza kuti ndi chabwino ndisagule nsalu, ndithandize anthu achipani kuti mukamati moto buu, moto buu ndi nyumba, osati moto buu pasalu iya. Mubwera pano. Mwavala nsalu zimene zizi, then mupita ku nyumba kwanu, mukakhala nyumba basi. Si moto uli kutiko. Ine achilimaso mfundo yawo, ine sindimafuna za showbiz kuti tafika pa kutambula. Mwaona moto buu mwachani? Moto buu muzinena nokha nyumba ndi amunanu mukudya. Amunanga, tikudya bwino, moto buu nyumbamo. Ana akupita ku sukulu, moto buu. Chimanga chilimo, moto buu. Moto buu si kuti anthu asonkhana, avala mauniform, moto buu, ayi. Moto buu kuchokera kuti chipani cha UTM chiyenda bwino, chili bwino. Ndipo Dr. Mulenga, I want to assure you this party is a strong party. Chipani ichi chili chipani cha mphamvu, chipitirira kufunika kwake, kukonzeka kwake. Anthu aziyamika Mulungu kumwamba kuti ntchito za chipani izi chathandiza kuti mkati mwa nyumba mwanumo ziyende bwino. There are people in this country amati akakhala nyumba makuti manja phu, ehe, manja phu, umphawi, umphawi. Yamikirani zofuna kuyamikira, dandaulani pofuna kudandaula. Ntchito ya boma ndikuthandiza mavuto amene ali mdziko muno. Wina akakuwuzani kuti osatenga ngongole ya NEEF, mumuuze kuti iweyo usatenge, ife tikatenga. Ndalama za NEEF zotu ndi za boma. Tikati boma ndi tonse, anthu akumpoto, kumwera, pakati, kuvuma, tonse ndife Amalawi. Zimene mwachita pano kutilandira chonchi, ine ndathokoza kwambiri, koma ndifuna ndikusimikizireni kuti chipani ichi sichikupita kwina kulikonse. Chipani ichi ndi cholimba. Tilimbikisane zimene zikufuna kuti tichite kumagawana. Ine sindimafuna kukangana ndi anthu. Some of you mwadabwa kuti anthu ena akulankhula pa forum izi, misonkhano mwawo izi, sindimayankha. Chifukwa chake nachi: m'Baibulo muli munthu otchedwa Simei, muli munthu otchedwa Simei. Pamene Davide analowa ufumu, Simei amamtukwana. Ndiye mzukulu wache Abisai mwana wa Zeruya ambekera, "Aa, afumu, Simei akukutukwanani, tipite tikammenye." Davide anayankha kuti, "Musiyeni Simei atukwane, musiyeni Simei atani? Atukwane. Mukamba akutukwana, akutukwana inu, akutukwana ine, osabwezera, koma koti musiyeni Simei atani kodi? Atukwane." Ntchito yanu ndikugwira ntchito m'Malawi muno. Pezani ngongoleyo. Lero ndili ku Mikoma Lodge, ndipitanso kwina. Nkhani yake tikukambirana kuti anthu osauka, anthu amene ali mabizinesi, amene akugulisa matemba, masamba musikamo, anthu oti alibe china chilichonse, alandire ngongole yopanda chikole. Andi mukonzeke bwinobwino, mupite akupaseni, akuphunzitsani nawonso. They are ready. Ndayenda nawo kuchokera Blantyre kuzafika kuno. It's a commitment. Ndikuti titakukhala anthu achipani, chipani, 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 koma ngati palibe phindu, phindu lake ndi chani lokhalira muchipani? Palibe. Akuluakulu fe timatha kubwera kunoko kukuuzani zambirimbiri, ndiye muzizifunsa kuti iwe uli bwino, nanga ife? Inu muli bwino, nanga ife? Ntchito ya ineyo ndikuti zimene Achilima analonjeza, zimene tingathe tichite. Sitinganena kuti ayi, Achilima anamwalira, therefore basi sitingachite. Ah, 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 ah. Chilima alipo, masomphenya ake alipo. Ndiye mawu akulu ndimati ndikulimbikiseni, ndiona kuti we are in government to save the people of Malawi. Masomphenya Achilima apitirire. Kwa anyamata, kwa anyamata ambiri pano amphamvu zawo, lero muli ndi mphamvu, mukujiya, masiku akubwera mukhala nkhalamba. Muzakhala nkhalamba. Ngati pali nthawi yofuna kukonza tsogolo lanu, nditi kodi ndi inoyi. Osamangokhala andale bwera kukutumani, "Kapangeni izi, kapangeni izi." Ask yourselves, "Ndikupita uku, ndikupita uku, koma nanga kusogolo izakhala bwanji?" China chimene tifunefe kukonza, mupeza kuti pa district palibe ndalama, pa constituency palibe ndalama, ku region kulibe ndalama. This is what we want to correct. Amayi ndi abambo, ndithamangire ku programu ina ukoko, koma ndikupempheni kuti tonse tili pano monga Amalawi, tiyeni tigwire ntchito molimbika. UTM, mudziwe kuti chipani chilipo cha mphamvu, mtsogoleri alipo, zonena zikhalapo, koma dziwani kunena kuti kumwamba kuli Mulungu. Masomphenya a Chilima apitirira. Nkhope ya Chilima pa nsalu, pa T-shirt yochokera kwa ine ipitirira. Simuzaona nkhope yanga pamene popo. Timulemekeze Chilima. Ndi mawu amenewo, ndikufunirani zabwino zonse. Napanga kulobariki mafuna chitanzandira iliyonse. Ayi, mulekeni alankhule, mulekeni alankhule, mulekeni alankhule. Bwera apa, bwera apa. Kusiyeni, afuna apange acrobatic, akufuna ake. Panga apo, panga, panga. Musiyeni mwana. Muombere manja, timuombere manja. Hey. Zikomo kwambiri, timuombere manja. Tsopano ameneyi wamva chimene analankhula, anati chani? Wanena kuti ndipange kengati kangachepe aka ndilandire kasopo. Ndi example yabwino. Gwirani ntchito kuti mulandire chani? Kangachepe. Ndiye amene itimpasa 100,000, eh? Wagwira ntchito tu, wagwira ntchito. Osakhomererana iyayi, osakhomererana. Zikomo kwambiri, zikomo, tathokoza. Inunso mwagwira ntchito. Ah, zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni nonse. Tizabwera kuzapanga msonkhano wa chipani, koma ndinapemphera kuti ndizere kuno ndikupaseni moni. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Ndaona adona anga. Zikomo. Ena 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 akudabwa changu pamalo. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri, zikomo, zikomo.